สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนไทยเข้มแข็งกับผมสุรนันท์เวชชาชีวะครับวันนี้ผมอยู่กับกีตาร์นะครับเป็นกีตาร์เล็กๆแล้วก็สวยงามมากก็เลยได้มีโอกาสเชิญเจ้าของมินิกีตาร์เวิลด์นะครับทั้งสองท่านมาออกรายการกับเราได้ถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆให้กับท่านผู้ชมเผื่อว่าท่านผู้ชมอยากจะใช้ตรงนี้เป็นตัวอย่างในการไปทำธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณธรัตน์สอนอิ่นแก้วและมิสเตอร์เพียร์จิอาโจเบตตินีสวัสดีครับ I pronounce that right? Perfect. You have to say that. I have to say that. ผมเริ่มยังไงดี I'll start by asking you first. What is the concept of mini guitar world? The concept is a word that maybe not all the people know. Yeah. Some just consider guitars as an instrument. Mm-hmm. But as you can see here, there are some shapes, some colors, and each item, each mini guitar has a word behind, some meanings because they are on the way of some histories, some part of lives, and as because this is because for players their own guitars has a soul, and this is the reason why word guitar word, because it is a word to discover. But it's not the actual guitar, right? There are many guitars. There are many colors, many styles. Could be a classic guitar. Could be same as clothes. They reflect the soul of the person that they like. But do you play yourself? I tried to learn when I was younger. I suggest me to do something else. คุณธรัตน์สอนทำไมมาขายอย่างนี้เมื่อกี้เราคุยให้ฟังแล้วมันเป็นความรักกีตาร์ใช่ไหมแล้วก็คิดว่าคนสนใจในเรื่องนี้แต่ผมเป็นคนที่ชอบดนตรีแต่ผมอาจจะไม่รู้สิทำไมคิดว่าคนอยากจะสะสมของพวกนี้แต่มองว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ โอเคค่ะคืออย่างแต่ละตัวเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรคะประวัติความเป็นไปเป็นมาของเขาแต่ละตัวคือมีชื่อเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการอยากซื้อเป็นของขวัญหรือสำหรับต้องการที่จะสะสมคือมันมีคุณค่าในตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราถามว่าโลกของกีตาร์มันเป็นโลกมันก็เป็นโลกที่ไม่ใช่เฉพาะนักดนตรีใช่ไหมใช่ค่ะมันเป็นโลกของทุกคนสามารถเข้าไปสัมผัสมันได้ทีนี้ในตัวเนี้ยทำมีเริ่มจาก product ตัวนี้เลยหรือเปล่าหรือเริ่มจากตัวอื่นมาก่อนเริ่มจากกีตาร์เลยเริ่มจากกีตาร์ค่ะใช่คือสินค้าจะมีหลายตัวเป็นทั้งกีตาร์กลองส่วนมากแล้วก็พวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า 90% ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดคือกีตาร์เราก็เลยใช้คำว่ามินิกีตาร์เวิลด์อ๋อโอเค but why did you start this business why did you you an Italian yeah I'm Italian have a good life in Italy have a good life in Italy but some when did you start business when did you start business I started this kind of business with mini guitars 7 years ago 7 ปีแล้วค่ะใช่ค่ะ yes before that I was importer still importer but with a different kind of item so you're into international trade already yes kind of yes a trading yes I buy some items from I used to buy some items from Thailand, from Indonesia, from China, and reselling in European market. เมื่อก่อนเขาซื้อของคือเป็น importer you importer in Italy yes เป็น importer ในอิตาลีอยู่แล้วซื้อของแถวนี้เขาก็มีธุรกิจเกี่ยวกับ import export อยู่ที่อิตาลีอยู่แล้ว so what do you buy from Thailand then from Thailand handicrafts gifts souvenirs some kind of clothes popular medium and popular yes mini guitars it was not in my business in my
in my line, in my way. 10 years ago. Yeah, before 7 years ago, yes, in the past. But I was just traveling around Asia, and I saw a small shop selling and manufacturing them. It was really a small shop in the countryside, and I just bought some for gifts to some friends. But after in the evening, having dinner in the following days, I watched them very well, and I was like, there was some feeling inside. I don't know why, but even because the shop was small, dirty, and just few items. So, it's handmade. Yes, completely handmade. It was just producing, and so I just came back and watching them better, trying even to understand the reason of the colors, the reason of the shapes, because I like music as everybody, but I did not have a real deep knowledge, for example, of guitars. I just listening to the music as maybe 99% of the people. And so I started trying to understand more of this world, and and so I decided just to buy some, just even to learn more, and everything started from there, because when I came back to Italy, I went back to Italy with the samples, with the production. I talked to people, I talked to some customers, just asking their opinion. And I started learning as same as today, just from people, because. So when they saw it, when you brought it, 10 years or 7 years ago, 7 years ago, yes, they like it. Yes, all the people found them like a new item. Also, not only an interesting item. I see. And so that is the reason why I started, because it was something new on the market. And no one in Europe or America does this. Well, now not producing. I know that there are some items, but not the same from China, but because they are deeply different, because they are aimed by machine. Okay, so it is different when you produce everything by hand, because even the workers work in a different way. If you just have to cut and print, if you just have to push a button, it is not same as carving and giving a shape and creating. Okay, so it is same as feeling a soul. So this has more value because it's handmade. For me, yes. For you and for your friends or your customers. For all the people, because I call them customers, but it is better calling them music lovers. Okay, that's a way to call customers. Very nice way. Yes, but they have to be music lovers, or? Yes, but they are music lovers. But even if not, in any case, they like the object. Maybe you are not an artist, but if you see a nice, if you go to Vatican or if you go to a museum, you want to buy something. Understand that is far different from just a picture printed. Okay. So this is basically a model of the guitar. Is it exact model in a way? No, not really, because it would be almost impossible to reproduce. But it looks real. They look real, but they are just a decoration. You cannot play. Okay. Okay, and there are many. Sometimes even the colors are not the same. If you compare two items, mostly the same, you can see the difference. Because it's handmade, so it's unique. And more or less, we can say like that. ผลิตที่ไหนอะคุณ ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ผลิตที่อินโดนีเซีย ใช่ค่ะ แต่ขายไปทั่ว ใช่ค่ะคือไม้ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ 90% ทำมาจากไม้มะฮอกกานีซึ่งที่อินโดนีเซียคือเขามีเป็นเขาเรียกอะไรคะ
คือมีเยอะอยู่แล้ว มีไม้เยอะ ค่ะมีไม้เยอะอยู่แล้ว อ่า แล้วก็เราเลือกที่จะใช้ไม้มะฮอกกานีเนื่องจากให้คุณค่ากับผู้ที่รู้เรื่องกีตาร์จริงๆเขาจะรู้เลยว่าคือเวลาเราบอกลูกค้าว่าโอเคนี่คือเป็นโมเดลจากงานไม้มะฮอกกานีเขาจะบอกว่าคุณเล่นไม้มะฮอกกานีเลยเหรอเพราะว่ามันเป็นไม้ชนิดเดียวกับที่เขาใช้ทำกีตาร์ ทำกีตาร์จริง ๆ ๆ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งทำให้มีคุณค่าขึ้นมาใหญ่ ใช่ค่ะ แล้วทำยังไงไปตกกระไดพลอยโจรไปร่วมทุนกับเขาอยู่เนี่ย He asked me why I decide to join this business with you no answer right คือแต่มองว่ามันเป็นสเต็ปของคนคือตอนนี้หลังจากที่เราเรียนรู้จากการทำงานหลายๆด้านมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าจะช้าหรือเร็วเราก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นธุรกิจของตัวเราเอง แล้วมันเป็นจังหวะที่เขาออฟเฟอร์พอดีว่าโอเคเราลองมาจอยกันไหมทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันข้ามชาตินิดหนึ่งใช่ไหม ค่ะ อิตาลีอินโดนีเซีย แล้วก็ มาเปิดร้านในเมืองไทยด้วยใช่ไหมเปิดหน้าร้านในเมืองไทย ค่ะ ก็คือ ใช่ค่ะ พูดง่ายมาลงทุนในเมืองไทยด้วยแหละ ค่ะ มันยากแค่ไหน ในการทำธุรกิจข้ามชาติหลายชาติอย่างเงี้ย ฮะ อันดับแรกเลยคือการสื่อสารสำหรับตัวแต่เองนะคะก็แล้วก็คือความยากคือมันยากตรงที่การเริ่มต้น แล้วหลังจากนั้นก็เราจะค่อยๆเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคุณต่ายก็คือนำพวกถ้าพูดถึงในทางธุรกิจก็คือนำพวกนี้เข้ามาขายในเมืองไทย ใช่ค่ะใช่ค่ะ ฮะอันนี้ยังไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์คนไทย ใช่ แต่นำมาขายในเมืองไทย แล้วก็ ใช่ค่ะ ส่ง เพื่อคนไทย ส่งไปอิตาลีไหมหรือส่งต่อจากอินโดนีเซียไปอิตาลีเนี่ย ไปอิตาลีเขาส่งโดยตรงจากอินโดนีเซีย เพราะว่าพื้นฐานเดิมคือเขาโคกันอยู่แล้วเพิ่งจะมาเปิดที่นี่ค่ะแต่ว่าจากประเทศอื่นๆจะเป็นในลักษณะที่ลูกค้าเดินมาเห็นหน้าร้านหรือว่าทางเว็บไซต์ของเราแล้วก็ติดต่อเพื่อที่จะให้เราexport ไปให้เพราะฉะนั้นตลาดตรงนี้มันก็อาจจะเปิดมากขึ้น ให้เขา ใช่ค่ะ There are so many things, I'm asking her about the kind of business model too, but you must understand Thai a little bit. นิดหน่อย But of all the handicrafts you buy and things, you decide on guitar, and right now it's like your main business right now. Guitars, yes. Guitars is my. But isn't that a smaller scope, a smaller niche? Why not you can continue to be importers, and No, I'm import still everything? continuing. You think you continue that? Yes, but sometimes it's the market that decide. Okay. It's always the market. Always the market. I can say still the same business. This is my main product. Okay. But even because this is almost a new item, maybe if you think about handicrafts or other items, you have much more choice but much more competitors. So sometimes you have to share the market. In this moment, this is still a new item, not many competitors, and even because it is almost different from the other items. Usually they trade, but maybe even because as they are handmade, it would be more difficult. In fact, I have another office just taking care of the quality of the production, and it is not. It is much more difficult checking the quality of something handmade instead of something